God causes His character to grow in our spirit, soul, and body through the fruit of the Spirit. Dios causa que su carácter crezca en nuestro espíritu, alma y cuerpo por medio del fruto del Espíritu. For example, love and joy work in the emotions of our soul. Por ejemplo, el amor y el gozo obran o trabajan en las emociones de nuestra alma. Peace, patience, humility that we sung about work in our spirit's capacity to perceive, to think things through. La paz, la paciencia, la humildad de la cual cantábamos, obran en la capacidad de nuestro espíritu para percibir, para pensar bien las cosas. And kindness, goodness, and faithfulness work in the actions of our body. Y la gentileza, la bondad y la fidelidad obran en las acciones de nuestro cuerpo, so that we can go beyond emotions and thoughts and put things into action, para que vayamos más allá de pensamientos y emociones y pongamos todo en obra, en acción. So this is the Holy Spirit's way of helping us be more like Christ through the fruit of the Spirit. Esa es la manera en que el Espíritu Santo nos ayuda a ser más como Jesucristo por medio del fruto del Espíritu. Can you comment fruit of the Spirit? ¿Podrá comentar fruto del Espíritu? Let me drink some water. Déjeme tomar agua. We've been preaching outdoors. Hemos estado predicando afuera. So, excuse me. Disculpen. So today's focus is on humility. El enfoque de hoy es sobre la humildad. Humility is synonymous with meekness, gentleness. La humildad es sinónima con la mansedumbre, una persona que es suave. Ya ve que decimos, esa persona es muy suave. We say of a person, that's such a gentle person. Well, that's humility. Eso es la humildad. In definition, humility is the quality, the personality of being humble. En definición, la humildad es la cualidad, la personalidad de ser humilde. You know, having a modest opinion of one's own importance. Ya sabes, tener una opinión modesta de la propia importancia. Amen, somebody? You know, the antonym to humility, the opposite of it, is being prideful, self-important, arrogant, which is prideful, kicked up a notch. El antónimo a la humildad o lo opuesto a la humildad es ser orgullosos, autoimportantes, arrogantes. Arrogancia es una persona orgullosa y un poquito más arriba, alguien que se cree demasiado, como decimos, ¿verdad? You know, a person like we say, he thinks he's all that and a bag of chips. Have you ever heard that saying? Es como a la persona que se dice que se cree todo eso y un poco más, y una bolsita de papitas, de sabritas, ¿verdad? Do you know someone like that? ¿Usted conoce a alguien así? Maybe you can comment the name of that person. Just kidding. Quizás pueda comentar el nombre de esa persona. Estoy bromeando. Don't do that. No lo haga, por favor. But I think we all know someone like that. Pero yo creo que todos conocemos a alguien así. I saw the heads of those that are here going like this. Vi a las personas que están aquí haciéndole así. Yeah, we all know somebody like that. That's not humble. Conocemos a personas así que no son humildes. You know, people that tend to put themselves first ahead of others. Gente que tiende a ponerse primero que los demás. You know, in that long life of coffee, right there at Starbucks where Naomi works, and they get in front, they get cuts in front of everybody. Como esa línea formada, esa línea larga formada ahí en el Starbucks donde trabaja Naomi. Y luego entra alguien orgulloso y se pone en mero frente de la línea. That's arrogance. Eso es arrogancia. That's prideful. Self-importance. Eso es orgullo. Eso es autoimportancia.
That's the total opposite of humility, which is what God or how God wants us to be. Eso es todo lo opuesto a la humildad, que es lo que Dios quiere que seamos. Galatians 5:20 says selfish ambition. Gálatas 5:20 menciona la ambición egoísta. You know, they're at work, the person that doesn't care to step all over you to get a higher position than you. Ahí en el trabajo, esa persona que está dispuesta a pisotearte para que le den a él la posición más alta que a ti. That's selfish ambition. Esa es ambición egoísta. That's total opposite to humility. Eso es todo opuesto a la humildad. And humility is the character of Jesus Christ. Y la humildad es el carácter de Jesucristo. And that's how he wants us to be. Y así es como él quiere que seamos. Can somebody comment, we need to be more humble? ¿Alguien podrá comentar, necesitamos ser más humildes? Maybe you can tell somebody close to you, you need to be more humble. Quizás le puede decir a alguien por ahí, necesitas ser más humilde. But tell them humbly, pero dígale humildemente. So let's talk about humility. Vamos a hablar acerca de la humildad. You know, humility works in our thinking. That's where it begins. Sabe que la humildad empieza o obra, en nuestro pensamiento. Ahí es donde comienza. And those humble thoughts then influence our emotions, how we feel about it, how we feel about things. Y entonces esos pensamientos humildes vienen a influir nuestras emociones, en cómo nos sentimos acerca del asunto, which then leads to our actions, to do the right things, to do them the right way. Que entonces nos llevan a nuestras acciones, a hacer lo correcto y hacerlo en la manera correcta. Let me tell you that true humility produces positive results. True humility produces positive results. Déjeme decirle que la verdadera humildad produce resultados positivos. La verdadera humildad produce resultados positivos. And the Bible supports that. Y la Biblia lo apoya. Right there in Proverbs 22:4, listen well, it says, true humility and fear of the Lord lead to riches, honor, and long life. Dice en Proverbios 22:4. Que la verdadera humildad y el temor del Señor conducen a riquezas, a honor y a una larga vida. I mean, who doesn't want riches, honor, and a long life to enjoy those riches and honor? ¿Quién no quiere riquezas y honor y una larga vida para disfrutar esas riquezas y honor? God says in His Word, true humility will give you that, will lead you to that. Dios dice en su palabra que la verdadera humildad te conduce a esas cosas. We must think with humility. Can you comment that? Think humility. Tenemos que pensar con humildad. Lo podrá comentar, pensar con humildad. Tell somebody, think humility. Dile a alguien por ahí, piensa humildad. And the best example of humility is Jesus Christ. Y el mejor ejemplo de la humildad es Jesucristo. I mean, it is part of His character, right? That's what we're talking about. Es parte de su carácter. De eso estamos hablando. And the Apostle Paul describes it perfectly right there in Philippians chapter 2. Y el apóstol Pablo lo describe perfectamente ahí en Filipenses el capítulo 2. And right there, I want to share with you from Philippians chapter 2, I want to share with you 4 principles
on humility. Can you comment that? 4 principles on humility. Ahí en Filipenses el capítulo 2, de ahí les voy a compartir 4 principios sobre la humildad. Quizás lo quiera comentar. 4 principios sobre la humildad. Here's the first principle. Aquí va el primer principio. Have the same attitude that Christ Jesus had. El primer principio es, ten la misma actitud que tuvo Cristo Jesús. And it says it's right there. It's right there in Philippians chapter 2. Lo dice ahí en Filipenses el capítulo 2. Straight from the Bible. Have the same attitude that Christ Jesus had. Tomada directamente de la Biblia. Ten la misma actitud que tuvo Cristo Jesús. Right there in other versions it says, have the same mind of Jesus Christ. En otras versiones dice, tengan la misma mente que el Señor Jesucristo. I shared with you that humility begins in our thoughts. Les dije más temprano que la humildad empieza en los pensamientos. So we must have the mind of Christ. Tenemos que tener la mente de Cristo, the attitude of Christ Jesus, la actitud de Cristo Jesús. It's interesting that here it mentions both names of the Son of God. Interesante que aquí menciona ambos nombres del Hijo de Dios, Christ Jesus, his divine name and his human name. Ambos nombres del Hijo de Dios, Cristo Jesús, su nombre divino y su nombre humano. Christ, because God is humble. Cristo, porque Dios es humilde. And Jesus, because even Jesus as a human like you and I was an example of humility. Y Jesús, su nombre humano, porque aún Jesús como un hombre humano como usted y yo, pudo demostrar una vida de humildad. So have that same attitude. Have that same mind of Christ Jesus. Tengamos la misma actitud, la misma mente de Cristo Jesús. That's the first principle. Es el primer principio. The second principle on humility is, ready? Think of others as better than yourself. Oh, come on, somebody. I know your hand doesn't want to work right now, right? Come on, somebody. El segundo principio sobre la humildad es considera a los demás como mejor que tú. Yo sé que quizás la pluma no quiere trabajar ahorita y no lo quieren escribir, or maybe the thumbs don't want to work right now. Perhaps you don't want to comment. Maybe the thumbs, los dedos no quieren trabajar y no lo quiera comentar. But that's straight from the Bible. God says, think of others as better than yourself. Directamente de la Biblia. Considera a los demás como mejor que tú. You study that, it gets deeper into look at others, consider others as of a great value, of great importance. Entra uno más profundamente y uno entiende que habla ahí acerca de considerar a otros con mayor valor, con mayor importancia. Because you have such a great value and importance, I am going to be humble towards you. Porque tú tienes tan grande valor e importancia, yo voy a ser humilde hacia ti. Especially because true humility tells me that you have greater importance and value than I do. Porque la verdadera humildad especialmente me dice que tú tienes mayor importancia y valor que yo mismo. Is that one a tough one? ¿Es esa una difícil? But that's the character of Christ, humility. Ese es el carácter de Cristo, la humildad. Think of others as better than yourself. Oh, tell somebody, word of God. Esa es la actitud, ese es el fruto, el carácter de Jesucristo. Considera a los demás como mejor que tú.
Eso, hermano, es palabra de Dios, directamente de la palabra de Dios. So that's the second principle on humility. Ese es el segundo principio sobre la humildad. Let me drink some water because that was a tough one. Déjeme tomar agua porque el número 2 estuvo difícil. I mean, number 2 has no room for pride or arrogance. El número 2 no tiene ningún lugar para el orgullo y la arrogancia, ¿verdad que no? Here is the third principle on humility. If you still want to keep commenting. Take the position of a servant. In some versions it says slave. El tercer principio sobre la humildad dice, adopta la posición de siervo. Algunas versiones dicen de esclavo. That literally means that if I have the character of Jesus Christ, I am going to look at you as Lord over me. I'm your servant, I am your slave. Eso literalmente significa que si yo tengo la humildad, carácter de Jesucristo, yo te voy a ver a ti como un amo y te voy a servir. Te voy a servir, te voy a ser un siervo, un esclavo. And you might be thinking, well, perhaps you're taking it too far. Y usted quizás está pensando, apóstol, usted la está tomando muy lejos. Well, according to the Bible, this is exactly what Jesus demonstrated. Según la palabra, esto es exactamente lo que Jesús demostró. Remember when Jesus wants to wash the feet of the disciples? Recuerda cuando Jesús quería lavarle los pies a los discípulos? And Peter says, oh no, Lord, you cannot wash my feet. Y Pedro le dice, Señor, tú no puedes lavarme a mí los pies. See, the Bible says that Jesus girded himself with a towel and he washed the disciples' feet. Porque la Biblia dice que Jesús se ciñó con una toalla y empezó a lavarle a los pies de los discípulos. And Peter was having a hard time looking at his rabbi, at his Lord and Master as a servant. Y Pedro batallaba en ver a su rabí, a su Señor y Maestro como un siervo. Jesus tells Peter, Peter, if you don't let me be a servant to you, you will have no part in my kingdom if you don't let me wash your stinky feet. Jesús le dice a Pedro, Pedro, si no dejas que yo te lave los pies, tú no tendrás parte. Si no dejas que yo te sirva, tú no tendrás parte en mi reino. Si no me dejas lavarte tus pies sucios. Porque el que tiene el carácter de Jesús sirve. Because someone who has the character of Jesus serves. He has that humility of placing himself of no higher than the rest to thus be able to serve all. De ser de tal manera de que tiene esa mente y actitud como Cristo, de que no se ve mayor que los demás y por lo tal puede servir a cualquier persona. And Jesus clearly said it, and you know I was coming to this scripture. Jesus says, I came to serve, not to be served. Y la Biblia dice, y usted sabe que iba a llegar a esta escritura, Jesús dijo, yo he venido para servir, no para ser servido. That's his character. That's his attitude. Ese es su carácter. Esa es su actitud. That's the mind of Christ. Esa es la mente de Cristo. That Jesus thought of no one less than him. Que Jesús no veía a nadie como menos que él. And so he was able to serve all and die for all. Y por lo tal pudo servir a todos y morir por todos. Is this a challenge for you and I? ¿Es esto un desafío para usted y para mí? That's the third principle on humility.
Ese es el tercer principio sobre la humildad. The fourth principle on humility is obedience to God until death. Can you comment that? Obedience to God until death. Y el cuarto principio sobre la humildad es obediencia a Dios hasta la muerte. ¿Lo puede comentar, por favor? Obediencia a Dios hasta la muerte. It's interesting, the book of Hebrews says that Christ Jesus himself had to learn obedience. Interesante que el libro de Hebreos dice que Cristo mismo tuvo que aprender la obediencia. See, because nobody is born humble. Nadie nace humilde. Maybe you were born in a humble place like Jesus in a manger. Quizás usted nació en un lugar humilde como Jesús en un pesebre. That doesn't make you humble. Eso no te hace humilde. Your upbringing, life, experiences, la vida, tu crianza, las experiencias de la vida, your ups and downs, tus subidas y bajadas, your mistakes, tus errores. These things in life tend to work in us. Estas cosas tienden a trabajar en nosotros. And they remind us every day that we are human, humble. Y tienden a recordarnos que somos humanos, humildes. Interesting that both words share the same root. Interesante que ambas palabras comparten la misma raíz. Human, humble, both come from characteristic. Humilde, humano, ambos vienen de la misma palabra raíz, característica. We're not born like that, but we are capable of becoming humble. No nacimos así, pero tenemos la capacidad de ser humildes, especially when the Spirit of God comes into our lives, when Jesus becomes Savior of our lives. Especialmente podemos ser humildes cuando el Espíritu de Dios entra en nuestras vidas, cuando Jesús entra como Señor y Salvador de nuestras vidas. And Jesus learned obedience because he also learned to be humble, because you got to be humble to obey. Y Jesús aprendió la obediencia porque también aprendió la humildad, porque para obedecer se requiere la humildad. And there in Philippians chapter 2, it says that he obeyed even unto death. Y ahí en Filipenses 2 dice que él obedeció aún hasta la muerte. So the challenge to us is to obey until death comes for us, or if in obedience to Christ, death is brought upon us. Y aquí el desafío para nosotros es obedecer a Dios hasta que la muerte venga por nosotros, o si por obediencia a Dios la muerte es traída a nosotros. 4 principles on humility. 4 principios sobre la humildad. This is the attitude, the mind of Christ. Esta es la actitud, la mente de Cristo. That no one is greater than you. Que nadie es mayor que tú. Especially you as a Christian believer. No one is greater than you, as Christ demonstrated. Especialmente tú, como creyente cristiano, nadie es mayor que tú, especialmente si Jesucristo está dentro de tu vida. You are always and will always be a servant. Tú siempre serás y siempre serás conocido como siervo. We are servants of God and we are servants one of another. Somos siervos de Dios y siervos el uno hasta el otro. But sometimes it's hard. Yes, sometimes it takes obedience. Pero a veces es difícil. Sí, a veces requiere obediencia. Great obedience, gran obediencia. Even if it kills you, aunque te mate por dentro, you have to obey, because that's humility. Tienes que obedecer porque eso es humildad.
That's part of the character of Jesus Christ. Eso es parte del carácter del Señor Jesucristo. That's what leads you to riches, honor, and a long life. Eso es lo que te conduce a las riquezas, a la larga vida y a honor. Humility, la humildad. See, humility, I think everybody needs to take a deep breath. I need to take a deep breath. Oh, my Lord. Yo creo que todos tenemos que respirar profundo. Humility takes a lot of willpower. Only the strong. It's only for the strong. La humildad se requiere mucha fuerza de voluntad. Mucha fuerza. Eso es solo para el fuerte. That's why, talking about willpower, that's why it works and it begins in our thinking. Hablando de la voluntad propia, por eso obra y empieza en nuestro pensamiento. It takes a lot of mental strength to be humble. Se toma mucha fuerza mental para ser humilde. But you've got something strong in you. You've got Holy Spirit inside of you. Pero tienes algo fuerte dentro de ti. Tienes a Espíritu Santo dentro de ti. You got character of Jesus Christ. Tienes carácter de Jesucristo. As Christians, humility is part of who we are. Como cristianos, la humildad es parte de lo que somos. Yes, even in these difficult times. Sí, aún en estos tiempos difíciles. So I exhort you to make humility part of who you are. Así que yo le exhorto a que haga la humildad parte de quien usted es. It will bless you. Te bendecirá. And you will be a blessing to others. Y tú serás de bendición a otros. Do you believe it? ¿Lo crees? Pray with me. Ore conmigo. Heavenly Father, in Jesus' name, we thank you for this very humbling word. Padre Celestial, en el nombre de Jesucristo, te damos muchas gracias por esta palabra que nos trae humildad, oh Dios. And we thank you, dear God, that you would come into our lives and forgive us of our pride, our self-importance. Te rogamos, oh Dios, que entres a nuestras vidas y nos perdones de nuestros orgullos, de nuestra autoimportancia. Oh, dear God, and when we have been arrogant, forgive us. Y cuando hemos sido arrogantes, oh Dios, perdónanos, Señor. For this is not who you are. You are far from that. Porque esto no es lo que tú eres. Tú eres lejos, lejos de esto. Forgive us of our sin. Perdónanos de nuestros pecados. Come into our lives and be our Savior and Lord. Entra en nuestras vidas y sé nuestro Salvador y Señor. Be our servant, even as you want us to be servants. Sé nuestro Señor. Sé nuestro siervo. Así como tú quieres que nosotros seamos. Thank you, Lord. Gracias, Señor. We thank you, Holy Spirit, that you are producing and you are perfecting character of Jesus Christ in our spirit, soul, and body. Y te damos gracias, Espíritu Santo, que tú estás perfeccionando el carácter de Jesucristo en nuestro espíritu, alma y cuerpo. In Jesus' name.
en el nombre de Jesús. Amen. Amen.